Do you have? Kä ji̱n ti̱i̱ kɛ. Do you have? Kä ji̱n ti̱i̱ kɛ. Where can I find? Ɛn bä jɛ jek nikä. Where can I find? Ɛn bä jɛ jek nikä. Where can I find? Ɛn bä jɛ jek nikä. I am just browsing. I am just browsing. Ɛn cɛ car kärɔa. Or ɛn car ni jɛ. I'm just browsing. Ɛn car ni jɛ. I'm looking for. Ɛn go̱o̱rɛ ni. I am looking for. Ɛn go̱o̱rɛ ni. How much is this? Kä nɛmɛ ɛ pek mi ni̱n di? How much is this? Kä nɛmɛ ɛ pek mi ni̱n di? Is this on sale? Ɛ nɛmɛ kɔakɛ jɛ? Is this on sale? Ɛ nɛmɛ kɔakɛ jɛ? Can I try it on? Ɛn dee jɛ ɣɔ̱n? Can I try it on? Ɛn dee jɛ ɣɔ̱n? I will take it. Ɛn bä jɛ naŋ. I will take it. Ɛn bä jɛ naŋ. Do you take credit cards? Kä ji̱n deri ka̱a̱ni credit naŋ? Do you take credit card? Kä ji̱n deri ka̱a̱ni credit card naŋ? I like to return or I like to exchange this. I like to return or I like to exchange this. Ɛn go̱r ɣöö bä nɛmɛ luɔc jɔk. Ɛn go̱r ɣöö bä nɛmɛ luɔc jɔk. I like to return or exchange this. Ɛn go̱r ɣöö bä nɛmɛ luɔc jɔk. Ɛn go̱r ɣöö bä nɛmɛ luɔc jɔk. Do you have? Mi ca wä do you have kɛ thok naath. You know, jiök raan ɣöö ji̱n ti̱i̱ kɛ nɛmɛ. Mi dɔ̱ŋ tëë kɛ jɛ duundɛ kulɛ thiec mi tëë kɛ jɛ. Kiɛ dɔ̱ŋ go̱r jɛn ɣöö dee duɔl dee ri ŋa̱c mi tëë kɛ jɛ ram mɔ. Dee ri lar ɣöö dee ri thiec jɛn ɣöö di, do you have? Kä ji̱n ti̱i̱ kɛ. Kanɛ thiɛŋ gua̱th mɛ. Dɔ̱ŋ dee lar ɣöö, do you have a pen? Kä ji̱n ti̱i̱ kɛ galam, dee ri lar. Jɛn luɔt kɛ do you have? Kä ji̱n ti̱i̱ kɛ kanɛ thiɛŋ. Where can I find? Where can I find? Gua̱a̱th ɛmɛ thiec raan ɛn ɣöö ɛn dee nɛmɛ jekni. Ɛn bä jɛ jekni kä thiec raan ɛn dee jɛ jekni. Where can I find? Kɛn ni mɛn go̱o̱ri kɛn ni lat gua̱a̱th ɛmɛ. You know, mi ci nɛn ca lɛl where can I find? Duundɛ ɛn bä jɛ jekni kä. Ɛn bä jɛ jekni kä. Okay. Dee rɔ cu moc kɛ ɛm go̱o̱r mi gua̱a̱th dee cu thia̱ŋ thi̱n. Where can I find cuɔl? Ɛn bä cuɔl jekni kä. Ɛn bä jɛ jekni kä ɛn cuɔl dee riɛ lar. I am just browsing. Gua̱a̱th ɛmɛ mi ca wä browsing ala jäli go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r rɛy gua̱th ti thi̱n ti kä thuk kiɛ ti kä duɔ̱ɔ̱r ɛn ɛm use mɔ. Cɔali di browsing. I'm just browsing. Ɛn cä car kä rua sometime ca dee lar nɔ dee lar ɣöö di ɛn cär ɣän. Alo car ŋuak. Dee ri lar nɔnɔ. I'm looking for, I'm looking for, ala ji̱n dɔ̱ŋ cia ji̱ raan kun ar jiök ɛn go̱o̱rɛ ni. Bi raan lar mi go̱o̱r ram dan go̱o̱ri, cuar ɛ di, I'm looking for. Dɔ̱ŋ ɛ thiee nɔ ŋum go̱o̱r mɔ dee ri ku loc di, I am looking for ŋak kiɛ nɛmɛ. Bi mention mɔ dan ɛn go̱o̱ri, ɛn go̱o̱rɛ ni. Jɛn gua̱a̱th ɛ nɔnɔ, deri ŋa̱c ɛ nɔnɔ, I'm looking for, ɛn go̱o̱rɛ ni. How much is this? How much is this? Mi lar ɣöö nɛmɛ tëëkɛ yio̱o̱di, ala ji̱n gua̱a̱th mɔ. Kiɛ nɛmɛ ɛ pek mi ni̱ndi kiɛ kä nɛmɛ ɛ pek mi di̱i̱di di. How much is this? Nɛmɛ pek dee di kiɛ nɛmɛ tëë yio̱o̱di. Deri lar cuali, how much is this? Nɔ bi go̱r nɔnɔ kɛ deri kulɛ ŋa̱c. How much is this? Ɔ dee raan deri thiec kä nɛmɛ ɛ pek mi ni̱ndi kiɛ nɛmɛ tëëkɛ yio̱o̱di. Simple, I will say larɛ tëëkɛ yio̱o̱di. Ɛ nɛmɛ, how much is this? Nɛmɛ tëëkɛ yio̱o̱di kiɛ nɛmɛ pek dee ɛ di. Is this on sale? Mi thiec raan, is this on sale? Ɛnɔ, nɛmɛ kuakä jɛ kiɛ nɛmɛ tëë rɛy kokä. Dɔ̱ŋ kɛ ti ca lath gua̱th kɛl, dɔ̱ŋ tëë tha̱a̱ŋ in ca kɔk kui̱cä jɛ kulɛ thiecni jɛ ciɛ nhɔk in duɔ̱ɔ̱r. But go̱rɛ bi ŋa̱c ɛn ɣöö mi kɔk kɛnɛ kiɛ ci kɛnɛ kɔk. Is this on sale? Ɛn nɛmɛ kuakä jɛ. Ɛnɔ, guayɛ. Can I try it on? Can I try it on? Mi thiec, mi ci lar nɔnɔ, lar ni ɣöö dee. Ɛ dee jɛ ɣɔ̱n. Mi dɔ̱ŋ go̱rɛ dee la luɔt, dee la wa̱a̱ri, ɛn mi gua̱a̱ mɔ, mi gui̱c mɔ dee ri ɣɔ̱n kiɛ dee ri nɛn. Can I try it on? Dee lath puɔ̱nydɛ ɛn dee jɛ ɣɔn. Ɛn ɛmɛ kɛl. I will take it. I will take it. Ɛn bä jɛ naŋ. Mi lat ɣöö I will take it. Duɔ̱ɔ̱r ciɛ nhɔk bi naŋ ku lar ɣöö bä naŋ ɛn bä jɛ naŋ. I will take it. Cäŋ ca yɔ̱ŋ ji̱ ran ɛmɛ dee rɛ bar di. Okay. I will take it. Bä jɛ naŋ. Ɛn bä jɛ naŋ. Do you take credit card? Do you take credit card? Gua̱a̱th ɛmɛ mi ca jiök do you take credit card? Ŋäc kɔn wi̱c muɔ̱ni. Ɛn täämɛ ŋuani ca rin gɛr. Kuak kɛ tin cɔal kɛ credit card. Credit card kɛ card in kɔn yio̱w rɛydiɛn. Ci lɛ jal kɛ cash kiɛ kɛ yio̱w kɛ jiɛpdu. Ala yio̱w tɛk kä jɛn credit card ɛmɔni. Bi wi̱i̱ thiec ɛn ɣöö kä ji̱n deri card ni credit ka̱n kiɛ deri kä naŋ kiɛ nhɔk jɛn card ni credit. Kɛ dɔ̱ŋ mi kɛ nɛy ti dɔ̱ŋ ti kɛ kä advanced technology. Dee kɛn card dee kɛn ɛ ka̱n kä mi kɛ nɛy ti dɔ̱ŋ ŋot ɛ bä lät kɛn locally. Dɔ̱ŋ ci kɛn card ni kɛn dee ka̱n ji̱n kulɛ thiec kɛ jɛ mɔ mi nhɔk kɛn card ni kiɛ ci kɛn card ni kɛn kɛ nhɔk. Do you take credit card? Kä ji̱n deri card ni kiɛ credit naŋ kiɛ nhɔk yɛn ɣöö dee yio̱w dee yɔr piny kɛ credit card ɛnɔ. I like to return or I like to exchange this. Gua̱a̱th ɛmɛ mi ca wä I like to return, return ci rɛ kɛ exchange ala mi luc duɔ̱ɔ̱r jɔk. Ti lar ɛn go̱r ɣöö bä nɛmɛ luɔ̱ɔ̱c jɔk. Ɛn go̱r ɣöö bä nɛmɛ luɔ̱ɔ̱c jɔk. I like to return or exchange this. Di rɛ lar nɔnɔ. I like to return or exchange this. Guayɛ, please, if you are new to Nuer Language School channel or Easy Nuer English, make sure you subscribe and follow our page for more videos update. Thank you.